Gaeilge agan an anamh an bear. Tá an focail bear an darno, focail a rianamh with leis an méarla agus leis an ghearmánis, ach tá rá focail eile freisin. Airde sé ceann amháin acu. Is ionainn seo agus airde na Breataine, uachs na Fraincaise, agus ursus na Leideanna ag buirmthaí difriúla. Tá sé le fáil freisin sa focail airdeach in Gaeilge nó Arctic na méarla, mar animíoch an áit sin as an réalthaoin ursa méide nó an bear mór. An tríú focail atá agan sa Gaeilge an méar ná mágam nó mathúin, agus cíonn sé sin gabhail math nó lé math. Agus dúsáistí an focail sin nuair nach mítí géalaí anam an anamh ará agla deocham an tanamh a láthir. Tá sé le fáil freisin sa rús rúisis a leithéid siad a rud nuair a léonn siad medved an méar, sé sin an té má leis mill. Déanamh an rud céanna sa Gaeilge leis an mac tíre, nuair a sé foiil nó foiil chuú anam an anamh sin ó cheart.